videos se están haciendo muy viral porque un influencer lleva con un robot comida para los perritos de la calle. Sí, algunos perritos pues se asustan cuando este mismo se acerca, pero al final de ello les tiene una gran recompensa, un gran detalle, que es lo que es croquetas de sus favoritas. Muchos están criticándolo porque dicen que él los golpea, pero otros dicen que qué lindo gesto. Y a las personas que malinterpretan todo y dicen que eso es algo malo, pues ¿por qué no lo hacen ustedes? Vamos, háganlo ustedes y enséñenle cuál es la forma correcta. Fácil es hablar, pero de verdad muy difícil es actuar y hacer las cosas.